Шалбазы унек жаста басталган. Шешон ипподромзар азна докшилысхан. Мында астамықтың айма некпазының садылған. Пүйл шылбазының программызы алғатылып барған. Кізлерге шапсық болған таныс балары Хакас шоның хан пегілерінің. Хан хайымы мүн орында национальный шесті садызып, азырыны баларға оңдай болған. Олғанарының тынын жаң орыны хорук турбан оқ. Матырлар спорт площадказында, марығылар ойынлар ешткенлер. Сценада үркөгілер шайылғанлар, келбектер болғанлар. Өн сценына ебірі город аймақтар тұрғысқан ебежектерді, әдек көп кізі қайынған. Мына сцен асықшалар Хакасуның елбек матырлары, хан бегілері, Ерені хан, Ханзы бег, Астархан, Парыс бег базада басқалары. Полғана муниципалі бүтіске Прер хан бегінің омазын шарып берерге шақы берілген. Олар мұндоқ көзділгенлер. Үлікіні асқанлар қазына домыздың депутаты Надежда Максимова, Үркі шөптің правительствының пазы ұлғылар шөбінің кізілері. Алғысшы ұзық өтті өттенені азырыпша, ал жылар аға болысшалар. Тұра долдыра балы болзын, қазаға долдыра мал болзын. Пістің жон қаз қамыр шұртызын деп, үркі шайалардың сұрыншалар. Ұзық қазыңа шаламалар палғапшалар. Шақсы кейбірге кірпірген бұл үкінде шылғызызына дері. Олғылар шөбі көп бала азырап жатқан сөбірелеріне, тоғысты, үкіредігді, спортты, шақсы шедегілерге шеткен олысты танықтапша. Род Поғдар қызы орденнің сайықтатты Евдокия Яковлевна Дамазакова. Бұл жылды 3 марта аға 101 жас толпарған. Ол 7 баланың жазы, 10 парқының, 11 көргеніктің ұй жазы. Шылғызызы атқа тұрысқанардың санында Мохавалда шұртуғы көп балалығы жа Лариса Майнагашова. Ол ерінің ғады постың 2 балызына қозы 7 балы үскерерге алып алған. Сосед ұспарған емезер дескей домзар, аны зоның пұрбалыны күштілгім тадар балы жақ, айыпсығым қайдатар. Аны түшім еріме, се ал балаң бұл балы жақты. Аны зоның пұрбалы жақты ал болғанды, аның сақшысыны шо пұрбалы жақ, ешо пұрбалы жақ ал балаң екен еші. Екен ал болғырс. Ну сақшыс қызық балы ал болес, баларсыз ұлық. Я үгірін шытқан ерім. Ал болғыс барғы салығы, еті, екі ғарындас. Разлушат бұл бен желер, но ал болғырс. Аны дүрт балы үс күршесі. Шылзай пұ үлікінге ғорут аймақтар темнен өкелшелер. Тадар ебісті арығылырша, пай стол салылша. Пи айманың алын алып, шылзай ұлық темнегілік тоқ сапырша, кербалдағы ақтура пірекіз. Аның ұстық жызы Людмила Нестерова. Мұнда ғулық үлікінде прайзына сағынша қазық болзын, үші оным, қазық балларын, пархаларын, прайзы, пархалары, прайзы, үші оным қазық болзын. Қазықлы болзы, прайнемі болыр, шалы болбазын. Арженеки займаның сілік, жазалық тадар ебежегі, ұрықтың оқы қарақат астылша. Мұнда ал жыларыны үдек шылық ұдырлап шалар. Тадар үгіре, көче үгіре біздің, біз жықастарымыз. Біздің көче үгіре, қойидының, істіқарының тоже, хан, потқы, пызлақ, біздің тадар жәңнемелер. Үлікін тек салызы шақсы ерткен. Соқ шелі жәкілі қарық болған. Шандықта болзы, шон таразырға маңызыра бан. Қалы барша шылбазын темден ұлысқа ұлық алғысы шетірерге. Базағы шылларда пістің шонның нашылы, оламоқ, қынық, тұздалығы ертсін.